Coj nej los mus saib cov ntxhais uas tham lawv tej txiv na. Yus mus tham lawv tus xwb ces thaum kawg ces yus tau lub quaj li no xwb na lawv na. Yuav tsum mus nrhiav tus uas tsis muaj cuab muaj yig lawm na, txhob mus tham luag tej txiv. Yog thaum luag tsis paub ces nej kuj tau zoo tham yom, tau zoo ntxias lawv tej nyiaj coj los siv. Tiam sis yog thaum lawv niam loj paub lawv ntes tau nej lawm ces nej yuav raug txim ib yam li tus no thiab. Thaum yus raug txim yus poob ntsej poob muag lawm los yus tseem tsis tau yus tus hluas nraug los yog yus tseem tsis tau lawv tus txiv ntawd thiab na. Ces qhov no ces kuj yog ua ib qho kev kawm rau cov uas nim no tsis tau muaj cuab muaj yig es tseem xav nrhiav lub neej na yom. Es yuav tsum mus tham uas tej tug uas yawg nrauj los xij yawg ntsuas los xij, tsuas yog luag tsis muaj poj niam nyob tom tsev na. Es txawm tias lawv lub neej yuav txom nyem dua tus neeg muaj poj niam los tus ntawd thiaj li nej no na. Es nej thiaj tsis muaj teeb meem, rau qhov tias zaum no cov poj niam zaum no ntse ntse lawm os lawv. Nej txhob xav hais tias nim no nej tsis ntshai lawv cov niam loj na, tam sim no lawv txoj cai nruj nruj lawm no. Kev nkauj kev nraug no ces yog niam loj tsis fooj xwb, yog niam loj fooj kiag hnub twg lawm ces lawv yeej muab nej coj mus hlob kav hlau kiag li xwb os. Lawv yeej muaj txoj cai tsis pub tham no lawv tej txiv thiab tsis pub tham lawv tej poj niam los yog hais tias nim no tsis pub yuav niam yau na. Zaum no lawv txoj cai nruj nruj lawv tsis pub yuav niam yau lawm, ces yog tus txiv neej twg los xij, los yog peb cov uas nim no ntxhais na, es cov tsis tau muaj neej nej mus tham ncaj lawv tej txiv ces yog lawv ntes tau nej thiab lawv tsis txaus siab rau nej lawm ces lawv tws nej ib ob zaug los nej tsis nim no mloog lus ces nej pheej tham tas zaj tas zog ces lawv hu tas luaj tuaj mus muab nej ntes coj mus kaw xwb na. Lawv muab yus kaw tas txog thaum kawg lawv yeej tsis pub yus sib yuav thiab na yom, ces nws tsis tsim nyog na. Es txawm tias nej mus tham tus yawg nrauj yawg ntsuas nws ib nyuag txom nyem zog los tus ntawd nej thiaj tsis muaj teeb meem os. Nej saib tus hluas nkauj no seb quaj tshaj plaws li na. Kuv saib mas ntshe nws nyiam lawv tus txiv tiag tiag li os lawv. Nws nyiam tshaj plaws li, nws yeej tsis paub txaj muag li lawm, nws quaj dai lias lawv tus txiv li no xwb na. Kuv xav mas yuav tsum txhob ua li no thiab, yog tias yog kuv tus ntxhais mas kuv yeej rho tawg ncuav rau li na. Quaj tau ntxim ntxub thiab quaj tau ua rau yus npau taws heev li na yom. Kuv tsis paub hais tias lawv tuaj no es nws puas muaj niam muaj txiv, puas muaj nyab muaj nus, puas muaj txheeb muaj ze tuaj tos nws na. Es lawv ces muab nws xa tuaj pov ntawm kev no xwb es nws puas muaj ib tug txheeb ze nyob no na. Es yog nws muaj cov txheeb ze nyob no no ntshe lawv yuav rho qws rau nws lawm thiab os. Cas nws yuav ua tau tib tug niag rhuav plhu tsawv thiab lauj. Kuv xav lawm hais tias no luag twb muab yus kaw, luag twb tsis pom zoo yus tham los yog tias lawv twb tsis yuav yus lawm, es yus ua ib siab mam li mus nrhiav dua tus tshiab txiv neej muaj coob na. Es quaj dai lias lawv tus txiv li no na. Es kuv xav mas kuv cia li pab npau taws li thiab os. Kuv ib txwm mas kuv yeej tsis tshua nyiam cov ntxhais uas mus tham luag tej txiv na yom. Kuv yeej tsis tshua nyiam, tab thaum kuv hluas los kuv yeej tsis tham luag tej txiv, vim kuv yeej tsis nyiam cov neeg nim no muaj cuab muaj yig lawm es pheej mus tham hluas nkauj. Cov ntawd los kuv yeej tsis nyiam, ho cov ntxhais es pheej mus tham lawv cov txiv xwb los kuv yeej tsis nyiam na. Saib tus ntxhais no ces kuv yeej npau taws kawg nkaus li, yog kuv tus ntxhais ces kuv yeej rho tawg ncuav rau, kuv yeej muab zij kiag mus tsev li lawm na, rhuav plhws tshaj plaws li na. Kuv mas kuv xav cem kawg nkaus li tiag, yog hais tias yog kuv tus mas kuv yeej cem tshaj plaws li na. Kuv ntsia no xwb ces kuv yeej npau taws li na. Luag tsis yuav yus lawm thiab luag tseem muaj neej na, cas koj yuav mus quaj cuag muaj ib tug tuag nim no tso koj tseg na. Koj yuav mus quaj cuag li ntawd na. Txhob mus quaj quaj ntau ntxim ntxim tej neeg ntxub na yom. Koj tseem quaj li cas los yeej tsis muaj tus neeg hlub koj na, vim koj yog tus neeg es mus tham luag tej txiv na. Ces koj tseem quaj ntev quaj ntau los yeej tsis muaj ib tug neeg hlub koj, tus twg los tus hnyos koj, tus twg los tus ntxub koj xwb na. Es txhob quaj na, es koj quaj li no ces haj yam ua rau tib neeg ntxub koj na. Kuv hais rau koj na me niam hluas na, koj quaj li no ces lawv haj yam ntxub koj, haj yam ua rau tib neeg ntxub koj. Lawv pom koj qhov twg los lawv ntxub koj li na. Ces txhob ua li no lawm, es txij no lawm tod mus nrhiav ib tug kom txhob muaj cuab muaj yig mam li mus tham. mus tham tej yawg nrauj yawg ntsuam ib nyuag txom nyem zog los xij yus mam mus khwv mas. Es nej pheej yuav tub nkeeg ua luaj li es nej npav mus noj luag tug, npav mus siv luag nyiaj, npav mus caij luag tsheb xwb na es nej tsis xav khwv na los? Es mam mus khwv mas, es thiaj li, nim no yog yus li es thiaj li siv ywj siab thiaj li siv kaj siab lug mas. Es nej mus yuav luag tus txiv xwb es ib hnub twg yog hais tias no luag tsis hlub yus lawm los yog hais tias muaj teeb meem tuaj mus ces yus lub neej yuav ntxhov quav niab dua na. Hnov lawv hais tias koj twb yog poj nrauj no, tab sis kuv kuj tsis paub hais tias yog lawv lam hais xwb los muaj tiag. Yog koj twb yog poj nrauj ib zaug lawm koj khuam thim xav lawm, yuav tsum nrhiav lub neej kom zoo lawm mas thiaj li chaws tau yus tus txiv qhov ntswg ho. Koj los ua dog ua dig li no xwb ces tsis chaws lawv qhov ntswg li lawm. Lawv pom ces ua rau koj tus txiv hnyo koj xwb, ua rau tej neeg ntxub koj xwb. Yuav tsum thim xav na, txij hnub no lawm tod mas yuav tsum mus tham tus neeg tsis muaj poj niam, es nej thiaj li tsis mag kaw na. Tam sim no lawv cov niam loj xab mais no lawv ntse ntse lawm os cov me ntxhais, lawv ntse ntse lawm na, lawv txawj txawj khwv nyiaj lawm na, tsis yooj yim li yav ntuj qub qab thaum ub lawm os. Xab mais no poj niam ntse ntse li lawm, nyiaj txiag nyob ntawm poj niam ib nrab. Tsis tas li ntawd los yog lawv tej txiv tham nej ces lawv ntes tsis tau ces nej tau zoo noj tau zoo haus. Yog thaum lawv ntes tau ces nej kawg muaj teeb meem xwb tiag, nej kawg nrov saum huab cua no xwb tiag. Thaum ntawd ces yus niam yus txiv lawv los lawv yuav nrog yus poob ntsej muag ua tib si na mog. Es ua tib zoo xav os. Kuv yuav tso daim hnov no nws quaj quaj tso rau tom qab no nej mam li saib, seb puas ntxim npau taws na, kuv saib mas kuv npau taws kawg li tiag. Tus niam yau no tsis kam kiag li. Coj tau tus niam yau los txog ces niam loj tsis pub yuav ces tu siab npaum li no cov yawg. Mob siab tiag tiag li ntag. Ua lawv muab yus chais plaub hau do tas li los vim tib txoj kev hlub no xwb ntag. Dab laug, seb hais li cas rau ces hais rau kom nws txhob nco nco. Yog ib ces muab nws hnia kiag ib teg ces yuav pais lawm. Zoo li lub ncuav ces dua kiag li ntag lauj. Tsis pub yuav tus niam yau no ces muab niam yau xa rov qab tuaj ces niam yau ces quaj cuag no ntag na. Mus hais ntau mas tseem pub ib diav yus noj thiab. Txhob quaj, ntxhais, tawm los. Tawm kiag los. Dab laug, coj tawm los. Hnub ib pw hauv no puas yog? Muab los tsheb tuaj cav coj koj tus hluas nkauj koj tawm los dab laug. Na, tawm kiag los. Nom mas ne. Tawm kiag los. Tus dab laug no vim dau hau tas no los vim tib txoj kev hlub no xwb na. Sib hlub sib nco tias dab laug mus tsaws kiag mas, yus twb hlub nws ces tsaws kiag ntag. Li neb mas thib ib nkaus li ntag. Vim tib txoj kev hlub no nkaus xwb ntag. Sawv daws soj qab saib seb ho yuav zoo li cas mus tiag lawm. Ob tug sib hlub ces tseem raug coj mus das nees qhab dis tib si muab plaub hau chais tag no los vim tus niam yau no xwb thiab na. Ces hnub no peb coj mus tso, peb tuaj mus tso tawm hauv nkuaj los, hauv tsev txim los, ces muab niag hluas nkauj no xa rov qab coj los rau ntawm chaw ntawm no. Ces quaj npaum li no. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, leej twg yog tau niam yau los tsis dog dig kiag na. Hnub ces tuaj pw ntawm lub npab phav no ntag na. Tuaj pw ntawm lub hwj phav xim pab xwm no ntag na, ces niam loj tsis zoo siab ces niam loj thiaj li tuaj hais tas npluaj tuaj muab ob niag kav tuas mus nyob tim nkuaj, nyob tau ib vas thiv no, ib vas thiv ntau no. Ces tsam no ces peb tuaj tso tau tus dab laug no ces rov qab muab tus hluas nkauj xa pom qhov qub na. Ces sib nco npaum li no ntag ntuj. Dab laug, ntxias zoj zog los pem no yuav pais. Dab laug, ntxias zoj pem no. Dab laug, ntxias zoo zoo kom nyob. Ua li xav hais qhuaib nyob qhuaib mas thab qhuaib os. Ces tus pem no ces yog niam loj ntag na. Pais kiag, pais kiag. Pais nqa kiag koj lub hnab ntawd rov qab mus. Nqa koj hnab rov qab. Kav liam, li ntawd. Yog mas es lawv maj maj lawm thiab hais ntawd. Li ntawd, nyob zoo li no xwb lawm.